Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja kissú word loiyóre házir óiyi, tóile saá cúru gorí. Nombor 1 or mazé beg out. Beg out ibár mani óilde mani hóraf hotá hoón. Ze honó kiyóre hóraf hotá hoó de yíanore hoó de beg out. Tóile yián Bormicór mazé weapon. Nombor 2 mazé presentation. Presentation ibár mani óilde dahón, mani honó ekkán jinis dahá de yíanore hoó de presentation. Sobok tobok házir di de yíanore hoó de hoó. Tóile yián Bormicór mazé thimpia. Nombor 3 mazé artifact. Artifact ibár mani óilde mani ze honó furan jinisore hoó. Tóile yián Bormicór mazé cehong. Nombor 4 mazé stony soil. Stony soil ibár mani óilde mani fattór ola balure hoó de stony soil. Tóile yián Bormicór mazé cómire. Nombor 5 mazé shape. Shape ibár mani óilde surotore hoó. Tóile yián Bormicór mazé punzeng. Nombor 6 or mazé fascinating. Fascinating ibár mani óilde bicí gom lage de endilla, bicí interesting lage de endilla. Tóile yián Bormicór mazé sewinda. Nombor 7 or mazé perfume. Perfume ibár mani óilde senore hoó. Gaar mazé mare de senore hoó de perfume. Tóile yián Bormicór mazé yene. Nombor 8 or mazé suggest. Suggest ibár mani óilde mocawara don, buddí don, rai don, mani tinnán hoi faribá. Tóile yián Bormicór mazé champion. Nombor 9 or mazé conclusion. Conclusion ibár mani honó ekkán jinisor furantire hoó de. Furantire hoó de conclusion. Tóile yián Bormicór mazé nigu. Nombor 10 or mazé summarizes. Summarizes ibár mani óilde mani baiththá baiththá gorí hoón. Ziyán kimoti kimoti asé mani yián baiththá baiththá gorí hoi don. Mani ze honó jinis baiththá baiththá gorí ar hoi zagói de ibáre hoó de summarizes. Tóile yián Bormicór mazé accencu. Nombor 11 or mazé expenses. Expenses ibár mani óilde mani hóssare hoó de, zibá eggúa thiañ hóssa goré ibáre hoó de expenses. Mani bana hóssare hoó de. Tóile yián Bormicór mazé attunzeye. Nombor 12 or mazé overall. Overall ibár mani óilde swababik bábe, mani héndilla kúli haliyóre, mani yiánor mani diniyán hoi faribá, mani swababik otóba kúli haliyóre. Tóile yián Bormicór mazé iye buiya. Nombor 13 or mazé vary. Vary ibár mani óilde honó ekkán jinis bodoli féla de ibáre hoó de vary. Tóile yián Bormicór mazé piyong. Nombor 14 or mazé decoration. Decoration ibár mani óilde mani ze honó ekkán jinis háza, háza de yíanore hoó de decoration. Mezalar mazé gottor háza, ze honó ekkán jinis háza de yíanore hoó de decoration. Tóile yián Bormicór mazé Allah sing. Nombor 15 or mazé serve. Serve ibár mani óilde hédmot gorón, modot gorón, hémayot gorón otóba bol don. Tóile yián Bormicór mazé winsong. Nombor 16 or mazé creamy. Creamy ibár mani óilde norom mikká ba norom sorom héndilla teltilla mikká ba ibáre hoó de creamy. Tóile yián Bormicór mazé nuye. Nombor 17 or mazé infographic. Infographic ibár mani óilde ze honó jinis fothó loiyóre sin no fa de héndilla jinisore hoó de infographic. Tóile yián Bormicór mazé accá Allah pum. Nombor 18 or mazé brainstorm. Brainstorm ibár mani óilde mani báfi báfi óre zibá uggúa idea goré ibáre hoó de brainstorm. Tóile yián Bormicór mazé sinza. Nombor 19 or mazé copilot. Copilot ibár mani óilde zibá plane or mazé dui lombor uggúa solaiya táke, ibáre hoó de copilot. Endilla ze honó plane or mazé endilla pilot duwá táke de, héntu zibá dui lomboror pilot asé ibá óilde ibáre hoó de copilot. Tóile yián Bormicór mazé duye mu. Nombor 20 mazé empire. Empire ibár mani óilde Mane dhoóñr ekkán dhiyar mazé héndilla ekkán dec, mane dhoóñr ekkán dhiyar héndilla kobza gorí uggúa raza táke, e raza híbare hoó de empire. Nombor 21 or mazé antique. Antique ibár mani óilde mane bicí furanore hoó de antique. Tóile yián Bormíc or mazé cehong. Nombor 22 or mazé ruination process. Ruination process ibár mani óilde ze honó ekkán jinis asté asté mani dóngco ói zagói de yíanore hoó de ruination process. Tóile yián Bormíc or mazé piyasi. Aicca, sóboke dur, acá gorí aicca sóboke buzí faijjó. Interesting lesson zodi faite mone hoó de, óite gile subscribe gorí rakíba, page ore follow gorí rakíba diriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.